Maxwell ailesi, medya gücünün ulaştığı tehlikeli sınırları ve ahlaki çöküşün nasıl bir hanedanı yok edebileceğini gösteren en çarpıcı örneklerden biridir. 20. yüzyıl İngiltere'sinde kısa bir süre için adları bir medya imparatorluğuyla eş anlamlı hale geldi. Bu imparatorluk, kurucusu Robert Maxwell'in kaotik hırsı, derin güvensizlikleri ve acımasız iş taktikleriyle şekillendi. O, Jean Ludwig Ho adıyla doğmuş, yoksul bir Yahudi mülteciydi ve Holocaust'tan sağ çıkmayı başardı. Hayatta kalanların çoğunda olduğu gibi yok edilen bir geçmişin küllerinden kendine yeni bir kimlik inşa etti. Ve bu kimlik onu dünyanın en zengin ve en korkulan medya patronlarından biri haline getirdi. Maxwell ailesinin hikayesi, ulaştıkları gücün büyüklüğü kadar yaşadıkları çöküşün de sertliğini taşır. Daily Mirror'ın devralınmasıyla Robert Maxwell, gazeteyi kişisel bir siyasi silaha dönüştürdü. Dünya liderleriyle görüşüyor, istihbarat servisleriyle bağlantılı olduğu iddialarını üzerinde taşıyordu. Serveti 1980'lerde yaklaşık 2 milyar dolar olarak tahmin ediliyordu. Bu para, lüks malikaneler, özel jetler ve Lady Ghislaine adlı dev yat ile şatafatlı bir hayatı finanse etti. Ancak bu zenginlik sağlam temellere değil, borç, manipülasyon ve sahtecilik üzerine kurulmuştu. Hanedanın çöküşü 2 nesilde gerçekleşti. İlk darbe, Robert Maxwell'in 1991'de Atlantik'teki gizemli ölümüyle geldi. Ardından emeklilik fonlarından yüzlerce milyon doları zimmetine geçirdiği ortaya çıktı. Maxwell, imparatorluğu bir anda çöktü. İkinci darbe, yıllar sonra en sevdiği kızı Ghislaine Maxwell'in çocuk seks kaçakçılığından mahkum edilmesiyle geldi. Böylece soyadları medya gücünden çok suçla anılır hale geldi. Bu tamamen yalan ve yanılsama üzerine inşa edilen bir imparatorluğun nihai bedeliydi. Maxwell hanedanı mirasla değil, hayatta kalmanın acımasız içgüdüleriyle kuruldu. Robert Maxwell'in hikayesi, yoksulluktan kaçan bir çocuğun, ailesinin katledildiği bir soykırımdan kurtulan bir gencin ve kimliğini baştan yaratan bir yetişkinin hikayesidir. Slatinsk Dooli'de saman yatağında büyüyen Ludwig Ho, gördüğü yoksulluğun ve ardından gelen yok oluşun ağırlığını ömrü boyunca taşıdı. Ailesinin çoğu Auschwitz'te yok edildi. Bu kayıp Maxwell'in karakterinde derin bir boşluk bıraktı. Gücü takıntı haline getirmesinin, kimseye güvenmemesinin ve toplumun kurallarını kendisi için geçersiz saymasının ardında bu travma yatıyordu. İngiltere'ye mülteci olarak ulaştığında adını Robert Maxwell'e çevirdi ve hızla yeni bir kimlik inşa etmeye başladı. İngiliz ordusuna katıldı. Olağanüstü cesaretiyle öne çıktı ve askeri haçla ödüllendirildi. Savaşın sonunda artık sadece yeni bir ad değil, tamamen yeniden yaratılmış bir hayatı vardı. 1945'te geleceğin Maxwell matriarkı Elizabeth Betty Maynard ile evlendi. Betty, entelektüel ve aristokrat bir istikrar figürüydü. Robert'ın kaotik ihtiraslarını dengeleyen sessiz bir çekimdi. Savaştan sonra Berlin'de İngiliz basın ve propaganda ofisinde çalışmaya başladı. Bu, hayatının geri kalanını şekillendirecek 2 alanın, medya ve istihbaratın ilk kesişimiydi. Savaş sonrası Berlin, casusların ve bilgi savaşının merkeziydi. Maxwell'in dillere yatkınlığı ve hırsı onu çok değerli bir aktör haline getirdi. Bu dönemde Mossad'dan MI6'ya hatta KGB'ye kadar çeşitli istihbarat servisleriyle temas kurduğu iddia edilir. Bazı tarihçiler onu sadık bir ajan değil, çıkarına göre hareket eden bir çoklu ajan olarak tanımlar. Maxwell'in sadakati yalnızca güce, bilgiye ve kendi yükselişineydi. Bu başlangıç, ileride kurulacak medya imparatorluğunun ve yaşanacak skandalların karanlık zeminini oluşturdu. Robert Maxwell, bütün ilişkilerini aynı temel üzerine kurdu. Güvenmemek, önce vurmak, asla yetersiz görünmemek ve gerçeği, hatta kendisi hakkındaki gerçeği bile sürekli yeniden inşa etmek. Maxwell hanedanı da bu temelin üzerine kuruldu ve bu temel eninde sonunda çökmeye mahkumdu. Maxwell'in yükselişi sadece iş zekasıyla değil, aynı zamanda her tarafı oynayan, sırları değiş tokuş eden ve erişimi güç karşılığında satan bir adamın karanlık pragmatizmiyle şekillendi. O fırsatçılığın en uç haliydi. Sadakati kimseye değil, yalnızca kendisineydi.
Soğuk Savaş'ın gölgesindeki paranoyayı kendi çıkarı için kullanıyor, istihbarat servisleriyle ilişkileri sürekli tartışmalara yol açıyordu. Mossad'dan KGB'ye kadar uzanan bağlantılar hakkındaki söylentiler hayatı boyunca onu takip etti. Ölümünden sonra bile bu söylentiler komploların en karanlıklarıyla birleşerek patlayıcı iddialara dönüştü. Ama Maxwell'in asıl tutkusu casusluk değil, işti. Ve iş için duyduğu açlık sınırsızdı. Savaş sonrası Berlin'de harap olmuş Alman akademik dünyasında dev bir fırsat gördü. Yıkılmış yayın evlerinin bıraktığı boşluğu fark etti. Ferdinand Springer'ın bir ortağıyla yaptığı anlaşma ona Alman bilimsel dergilerinin küresel dağıtım haklarını verdi. 1949'da ortağını devre dışı bırakıp Pergamon Press'i tam kontrolüne aldı. Bu, Maxwell İmparatorluğu'nun çekirdeğiydi. Modeli zekiceydi. Bilimsel içerikleri satın alacak, İngilizceye çevirip üniversitelere ve araştırma kurumlarına yüksek fiyatlarla satacaktı. İçerik neredeyse ücretsizdi. Talepse zorunlu ve fiyatı tartışılmazdı. Maxwell bilgi satmıyordu. Bilgiye erişimi satıyordu. Bilimsel ilerlemenin tam ortasında bir gişe kurmuştu. Ama hırsı iş başarısının çok ötesine geçti. Daha büyük olmak, daha hızlı büyümek, devlere kafa tutmak istiyordu. Bu açlık sonunda kariyerinin ilk büyük felaketini doğurdu. 1969'da Pergamon Press'i Leasco Data'ya satmaya çalıştı. Ancak denetçiler şirketin defterlerinde büyük usulsüzlükler buldu. Maxwell, Pergamon'un karlarını sistematik biçimde şişirmiş, satışları erken kaydetmiş, envanteri manipüle etmiş, aile şirketleri üzerinden karmaşık para aktarımları yapmıştı. Anlaşma çöktü. İngiltere Ticaret ve Sanayi Dairesi soruşturma başlattı. 1971'de yayımlanan DTI raporu tarihe geçti. Raporda Robert Maxwell'in hiçbir halka açık şirketin yönetimine güvenilemeyecek biri olduğu yazıyordu. Bu, kamuya açık bir infazdı. Maxwell, Londra finans çevrelerinde alaya alındı ve dışlandı. Ancak başka biri için yok edici olacak bu darbe, Maxwell için yalnızca geçici bir engeldi. O bir hayatta kalandı. Kendini sisteme karşı dışlanmış görüyordu ve bu onu daha da acımasızlaştırdı. Kuruluşun onu hiçbir zaman kabul etmeyeceğine inandığı için kendi kurallarını yaratmaya karar verdi. İşte bu duygu, insanları ezerek ilerleyen soyguncu baron personasında kristalleşti. Siyasi bağlantıları bu imajı güçlendirdi. 1964 ile 1970 yılları arasında İşçi Partisi milletvekili olarak parlamentoda yer aldı. Ancak politikada bile baskın egosu ve saldırgan tarzı nedeniyle dışlanan, güvenilmeyen bir figürdü. Yine de bu ilişkileri daha sonra medya imparatorluğunu büyütmek ve devlet kapılarında kendine yer açmak için kullanacaktı. Aynı karmaşa aile hayatının içine kadar sızmıştı. Maxwell ve Elizabeth'in 9 çocuğu vardı. Ancak evleri huzurdan çok bir baskı alanına benziyordu. Maxwell, işte olduğu gibi evde de talepkar, kontrolcü ve sık sık acımasızdı. Çocuklarına mutlak sadakat dayattı. Başarılarını küçümsüyor, başarısızlıklarını cezalandırıyor, onları birbirine karşı sürekli rekabete itiyordu. Ailenin zenginliği, evin psikolojik baskısını hafifletmedi. Aksine büyüttü. Çocuklar babalarının dev gölgesinde kendi kimliklerini bulamadan büyüdüler. Bu baskı tüm aileyi etkileyecek kırılmaların temelini attı. En sevdiği çocuk olan Ghislaine babasına sorgusuz bir bağlılık geliştirdi. Maxwell de bu bağı körükledi. Süper yatına onun adını verdi. Ghislaine'in hayatını yıllar sonra belirleyecek çarpık sadakatin temeli bu yıllarda atıldı. Maxwell, şöhretini ve servetini hayırseverlikle parlatmaya çalıştı. Oxford'a büyük bağışlar yaptı. Burslar finanse etti. Holocaust anmalarına destek verdi. Kendini savaş kahramanı ve kültür dostu olarak tanıtmaya çalıştı. Ancak bu imaj kusursuz bir maskeydi. Kaynağını manipülasyon, aldatma ve çalışanlarının sırtından elde ettiği fonlardan alan bir parlatma kampanyasıydı. Özellikle Pergamon Press'in büyük rakibi Elsevier'e satılmasıyla serveti büyüdükçe imajını daha da dikkatle inşa etti. Ancak tüm bu çabalar içi boş bir hanedanı saklayabilirdi. Ama kurtaramazdı. Maxwell'in yükselişi, imparatorluğunu sarsan skandallar gibi tamamen kendi elleriyle yaratılmıştı.
Ve bu yükselişin ardında yok edilen bir geçmişin küllerinden yeniden doğmuş bir adamın doyumsuz ihtirasları vardı. Kariyerinin en büyük başarısı olarak sunulan bu iş hamlesi aslında çöküşün başlangıcıydı. Çünkü hiç kimsenin bilmediği bir gerçek vardı. Maxwell, imparatorluğu o yıllarda zaten devasa bir borç yığınının altında çatırdıyor ve Robert Maxwell umutsuzca nakit arıyordu. Üstelik bunu suç teşkil eden yollarla yapıyordu. Onun kurduğu hanedanın temelleri kaya üzerinde değil, kum üzerinde. Başarı değil, travma ve aldatma üzerine kurulmuştu. 1990'lara gelindiğinde bu iskambil evi sallanmaya çoktan başlamıştı. Tüm hayatı bir performanstı. Bir adamın çocukluğunun yoksulluğunu ve güçsüzlüğünü aşmak için giriştiği umutsuz bir çaba. Ve bu umutsuzluk sonunda yalnızca kendisini değil, hanedanını da yok edecekti. 1970 bir DTI raporu, Robert Maxwell halka açık bir şirketi yönetmek için güvenilemez dediğinde bu, normal bir iş adamı için bir ölüm fermanı olurdu. Londra'nın düzgün, kurallı finans dünyasında bu açık bir aforozdu. Maxwell artık bir paryaydı. Açıkça utanmış bir adam. Bir çek zıplatırken yakalanmış bir sahtekar. Pergamon Press'in liderliğinden kovuldu. Sıfırdan inşa ettiği bilimsel yayın evi elinden alınmıştı. Bu, herhangi bir normal iş insanı için hikayenin sonu olurdu. Ama Robert Maxwell normal biri değildi. O bir hayatta kalandı. Bir savaşçıydı. Holocaust'un karanlığından ve savaş sonrası Berlin'in kaosundan gelen biri. Ona göre DTI raporu bir karar değil, bir engeldi. Bir köşeye sıkışması isteniyordu ama o köşeye sığmayacak kadar büyüktü. Bu nedenle Maxwell'in cevabı utanç ya da geri çekilme olmadı. Cevabı intikam oldu. Sonraki 3 yılı kurumsal vahşi doğada geçirdi. Kalan özel Pergamon hisselerini karmaşık bir deniz aşırı şirket ağıyla birlikte kullanarak acımasız bir vekalet savaşı başlattı. Yönetim kurulunu tehdit etti, korkuttu, dağıttı ve 1974'te finans dünyasını şok eden bir darbe gerçekleştirdi. Maxwell, acımasız bir hamleyle Pergamon Press'in tam kontrolünü yeniden ele geçirdi. Kurulu devirdi, kayıp imparatorluğunu geri aldı. Bu zafer, Maxwell, imparatorluğunun gerçek başlangıcıydı. Tüm kariyeri boyunca tekrar edecek bir döngünün ilk tam versiyonuydu. Cesur satın almalar, kamusal skandallar, yıkımın eşiğine geliş ve ardından acımasız, intikamcı bir geri dönüş. Maxwell böyle işliyordu. Ne kadar büyük bir çukur kazarsa oradan çıkarken o kadar dikkat çekiyordu. Pergamon'u bir kez daha eline alınca onu bir nakit makinesine dönüştürmek için modeli mükemmelleştirdi. Pergamon Press'in ticari dehası tamamen rafine edilmiş bir sinizmdi. Maxwell dünyayı, özellikle de akademik dünyayı dev bir piyasa zaafı üzerinden sömürüyordu. Akademisyenler prestij için yazıyor, para için değil. Üniversite kütüphaneleri o prestij için her fiyatı ödemek zorunda kalıyordu. Maxwell bu yapısal zorunluluğu kendi lehine çevirerek bilgiye erişimi tek eline aldı. Önce dergi sayısını patlattı. 400'ün üzerinde özel başlık oluşturdu. Her yeni bilim dalı için bir dergi uydurdu. Saygın bir akademisyeni genel yayın yönetmeni atadı. Akademisyenler kariyer uğruna ücretsiz çalıştı. Pergamon ise üstünkörü hakemlik yapıp makaleleri basıyordu. Ardından Maxwell bu dergileri paketleyip üniversitelere satmaya başladı. Yüksek talep gören birkaç başlık yüzlerce düşük kaliteli dergiyle birlikte dayatılıyordu. Böylece tüm katalog yapay şekilde şişiyordu ve en önemlisi fiyatları her yıl %20 ila 30 artırıyordu. Kütüphanelerin ödeme dışında seçeneği yoktu. 1980'lere gelindiğinde Pergamon Press bir para basma makinesine dönüşmüştü. 150 milyon doların üzerinde yıllık gelir üretiyor, utanç verici derecede yüksek kar marjları sağlıyordu. Bir analistin dediği gibi bu bir para basma lisansıydı. Ama Pergamon'un sınırsız nakit akışı bile ona yetmedi. Maxwell yalnızca zengin olmak istemiyordu. Güç istiyordu. Kamuoyunu şekillendirebilecek, politikacıları korkutabilecek, ülkelerin gündemini belirleyebilecek bir kral yapıcı olmak istiyordu. Bunun yolu da bilimsel dergilerden değil Fleet Street'in kan kokan dünyasından geçiyordu. Önce baskı gücünü ele geçirmesi gerekiyordu. 1969'da İngiliz Printing Corporation'da büyük pay aldı. Kendi gazetelerini basma hayali vardı.
Ancak tıpkı Pergamon'daki gibi kurul ona güvenmedi ve dışarı itti. Maxwell 10 yıl boyunca bu aşağılamayı kalbine kazıdı. 1981'de hamlesini yaptı. BPC'ye karşı acımasız bir düşmanca devralma girişimi başlattı. Kavga halka açıktı, kişisel ve iğrençti. BBC Yönetim Kurulu Maxwell'in geçmişini hatırlayarak ona karşı savaşırken o her zamanki gibi daha sert, daha hızlı ve daha acımasızdı. Pergamon'un karlarından ve kendi bitmek bilmez iradesinden güç alarak tüm hamleleri boşa çıkardı ve sonunda kazandı. Bu satın alma, Maxwell için yalnızca bir iş başarısı değil, yaralı egosuna sürülen bir merhemdi. Üstelik ona dev bir baskı ağının kontrolünü sağladı. Bu ağır topçular çok yakında başlayacak gerçek savaşında kritik olacaktı. Çünkü büyük ödül, Taç, Zirve, Mirror grup gazeteleriydi. Daily Mirror sıradan bir gazete değildi. Ulusun en köklü işçi sınıfı sesi, İngiliz kimliğinin bir parçasıydı. Popülistti, tutkuluydu ve İşçi Partisi'nin sarsılmaz destekçisiydi. 1980'lerde günlük 3 milyon baskı yaparak olağanüstü bir güce sahipti. Mirror'a sahip olmak, İngiliz seçmenlerinin zihnine doğrudan erişmek demekti. Ve bu gazete, Maxwell'in en büyük düşmanı Rupert Murdoch'ın The Sun'ıyla sürekli bir savaş halindeydi. İşte bu nedenle 1984'te Mirror Group'un sahibi Reed International gazeteyi satışa çıkardığında adeta kıyamet koptu. Maxwell, 1970 bir DTI raporunun hala peşini bırakmadığı istenmeyen adam ringe adım attı. Londra'nın geleneksel elitleri dehşete düştü. Maxwell gibi bir sahtekarın İngiltere'nin en ikonik işçi sınıfı gazetesine sahip olması düşüncesi bile onlar için korkunçtu. Bankalar bile onu finanse etmeyi reddetti. Ama Maxwell her zaman olduğu gibi sistemi deldi. Geniş, opak, karmaşık deniz aşırı fon ağını ve Pergamon'un nakit akışını kullanarak teklifi bizzat finanse etti. Tüm rakipleri saf dışı bıraktı. Bir hareketle ülkeyi şok etti. Robert Maxwell artık Mirror Group'un sahibiydi. O artık yalnızca bir iş adamı değil, gerçek bir basın baronuydu. Gazeteye adım attığı gün beyaz bir at üzerinde binerek binaya girmesi, Maxwell'in megalomanisini mükemmel şekilde özetliyordu. Daily Mirror'ın odalarına tanrı kralları andıran bir giriş yapmıştı. Hemen operasyonlara el koydu. Manşetlere burnunu soktu. Tasarımları değiştirdi. En çok da Rupert Murdoch'a karşı kişisel bir savaş başlattı. Artık ikisi yalnızca rakip değil, iki dev egonun çarpıştığı bir arenanın gladyatörleriydi. Daily Mirror, Thatcher hükümetine karşı Maxwell'in silahı oldu. Sun ve Mirror, dolaşım için değil, İngiliz işçi sınıfının ruhu için savaşıyordu. Maxwell artık İngiltere gazete pazarının %30'unu kontrol ediyordu. Yıllardır aradığı platformlara ulaşmıştı. Ancak hırsı durmadı. Artık hedefi küresel güçtü. Kendini bir dünya figürü, bir medya devlet adamı olarak görüyordu. Ve bu, borçla finanse edilen bir satın alma çılgınlığını tetikledi. Bu çılgınlığın onu yok edeceği ise henüz görünmüyordu. 1988'de Maxwell kariyerinin en ölümcül hamlesini yaptı. Prestijli Amerikan yayın evi Macmillan için bir teklif savaşına girdi. Karşısındaki kişi finans devi Henry Kravis'ti. Kişisel bir ego mücadelesine dönüştü. Kazanmak için Maxwell inanılmaz bir bedel ödedi. 2,6 milyar dolar. Bu fahiş bir fiyat, tamamen borçla finanse edilen bir intihar dalışıydı. Maxwell bir borç daha üstlenmişti. Kar yaratamayacak bir şirketi satın almış, kredileri bizzat garanti etmiş, faizleri ödemek için başka kaynak bulamaz hale gelmişti. Bu andan itibaren Maxwell İmparatorluğu gerçekten bir işletme olmaktan çıkmış, riskli bir hokkabazlık gösterisine dönüşmüştü. Şirketleri sinerji için değil, nakit akışı için alıyordu. Ve en önemlisi yeni krediler için teminat olarak kullanabileceği emeklilik fonlarını keşfetmişti. İşte trajedinin çekirdeği buydu. 1989'da Amerikan rüyasını sürdürmek için New York Daily News'i satın aldı. Bu tamamen kibirli bir hamleydi. Murdoch'la AB sahasında rekabet etmek istiyordu. Ancak gazete iflasın eşiğindeydi.
Maxwell, işçi dostu görünmesine rağmen sendikaları kırmak için acımasız bir savaş açtı. Grev New York tarihinin en sertlerinden biri oldu. Maxwell kazandı ama zafer acı bir zaferdi. Daily News kan kaybetti ve Maxwell'e 100 milyon doların üzerinde zarar ettirdi. Artık imparatorluğunun bilançosu delik deşikti. Maxwell'in sahip olduğu şeyler listesi bir fabrikaya benziyordu. Üst düzey bilimsel dergiler, düşük bütçeli İngiliz tabloidleri, prestijli Amerikan yayın evleri, zarar eden Amerikan gazeteleri, matbaa ağları, hatta başarısız bir futbol kulübü. Bu kaotik koleksiyon herhangi bir strateji değil, panik, hırs ve kontrolsüz savurganlığın bir göstergesiydi. Bu devasa kamusal imparatorluğun gölgesinde daha karanlık bir yapı yatıyordu. Soğuk Savaş'ın istihbarat dünyasıyla iç içe geçmiş gölge bir imparatorluk. Maxwell hem batıda hem doğu blokunda erişime sahipti. Onu eşsiz, tehlikeli ve manipüle edilemez yapan da buydu. MI6'ın gizliliği kaldırılmış raporları, Maxwell'in 1980'lerde sık sık Bulgaristan'a yaptığı açıklanamayan seyahatleri kayda geçiriyordu. O dönemde Bulgaristan, KGB'nin en güçlü müttefiklerinden biri olan sert bir Sovyet uydu devletiydi. MI6'ya göre Maxwell, şirketlerini, özellikle BPC'yi, Bulgar gizli polisi ve dolaylı olarak KGB adına para aklamak için kullanıyordu. Bu ağ aracılığıyla Doğu blokunun Batı yaptırımlarını delmesine yardım ettiği iddia ediliyordu. Ve Maxwell tüm bunların ortasında kendisini hala büyük bir medya kahramanı, küresel bir güç figürü olarak görüyordu. Yüksek teknolojili baskı ekipmanları ve Batı pazarlarına erişim karşılığında gizli ve yasa dışı ödemeler almak. Ancak Maxwell'in en patlayıcı ve en tartışmalı bağlantısı Mossad'la olan ilişkisi olarak kayıtlara geçti. Yazar Gordon Thomas ve diğer araştırmacıların ileri sürdüğü iddialara göre Maxwell onlarca yıl boyunca İsrail istihbaratıyla derin bir işbirliği yürütmüştü. Holocaust'tan kurtulan Maxwell kendisini İsrail'in bir savunucusu olarak görüyor. Pergamon bünyesindeki gazetecileri ajanlar için örtü kimlik olarak kullanıyor ve küresel seyahatlerini mesaj iletmek için değerlendiriyordu. Kimi raporlar onun kişisel etki ağını İsrail devletinin hizmetine sunduğunu öne sürüyordu. Bu ilişkinin en çok konuşulan kısmı PROMIS yazılımı skandalıydı. PROMIS güçlü bir veri tabanı programıydı ve arka kapı erişimi içerdiği iddia ediliyordu. Çeşitli araştırmalar Maxwell'in yazılım şirketlerinin Mossad adına tehlikeye atılmış versiyonları yabancı hükümetlere sattığını öne sürdü. Eğer iddialar doğruysa, yazılımın arka kapıları İsrail istihbaratının onu satın alan ülkeleri izleyebilmesine olanak tanıyordu. Bu ihtimal bile Maxwell'i küresel bir casusluk operasyonunun merkezine yerleştiriyor ve ona ölümcül düşmanlar yaratabilecek yüksek riskli bir oyunun içine sokuyordu. Bu 1990 yılı itibarıyla Maxwell İmparatorluğu'nun yüzeydeki parlak görüntüsüydü. Gerçekte ise altında felaketin yankıları vardı. Maxwell özel helikopterleriyle, Boeing 727 jetleriyle 15 milyon dolarlık Lady Ghislaine adlı süper yatıyla gezinen bir milyarderdi. Başkanlarla buluşan, başbakanlarla tokalaşan küresel bir figürdü. Ancak bu gösterişli dünyanın ardında devasa bir finansal sahtekarlık yatıyordu. Tüm yapı kabzasına kadar borca batmıştı. Maxwell 4 milyar pound'dan fazla borçla boğuşuyordu. Pergamon ve Mirror karları, Macmillan ve Daily News için çektiği astronomik kredilerin faizini bile karşılamıyordu. İmparatorluğu artık bir iş değil, çökmekte olan bir kumdan kale haline gelmişti. Bankaları uzak tutacak nakdi bulabilmek için Maxwell tek kontrol edebildiği para kaynağına yöneldi. Kendi çalışanlarının emeklilik fonlarına. Mirror Group'un emeklilik fonu 30 bin çalışanın ömür boyu birikimlerini içeriyordu. Kanunen dokunulamaz olması gereken bu para, Maxwell'in gözünde kişisel bir kumbara haline geldi. Fonları gizlice yağmaladı. Çalınan parayı hem şirket borçlarının faizini ödemek hem de MCC hisselerini gizlice satın alarak hisse fiyatını yapay biçimde yüksek tutmak için kullandı. Bu, İngiltere tarihinin en büyük kurumsal hırsızlığıydı.
ve aynı zamanda ülkenin gördüğü en büyük Ponzi düzenlerinden biri haline gelmişti. Maxwell artık iş adamı değil, köşeye sıkışmış bir hayvandı. Hayatta kalmak için kendi işçilerini soyuyordu. 1970 bir DTI raporu ona kamu şirketi yönetmeye uygun değil dediğinde belki abartılı görünmüştü. Şimdi ise raporun ne kadar doğru olduğu acı biçimde ortaya çıkıyordu. Holocaust'tan kurtulan ve savaş kahramanı olan Robert Maxwell, hor gördüğünü iddia ettiği şeye dönüşmüştü. Bir yırtıcıya. 1990 bir sonbaharında bu devasa borç piramidi çöküşe geçti. Maxwell'in kurduğu tüm hokkabazlık düzeni gerçek zamanlı olarak parçalanıyordu. Macmillan için ödediği 2,6 milyar dolar, Daily News'te yitirdiği 100 milyonlar ve çöken şirketlerin ağı, Maxwell Communications Corporation'ı bir borç kara deliği haline getirdi. MCC hisseleri çakılmaya başladı. Gazeteler iflas söylentileriyle doldu. Maxwell paniğe kapıldı. Hisse fiyatını yükseltmek için MCC hisselerini gizlice kendi şirketleri aracılığıyla satın aldı. Bu alımları finanse etmek içinse imparatorluğun tüm karlı bölümlerinden nakit çekti. Ama artık hiçbir şey yeterli değildi. Çukur çok derinleşmişti ve son çareye döndü. Mirror emeklilik fonuna. Maxwell fonu sistematik biçimde yağmaladı. Başkanlık yetkisini kullanarak 100 milyonlarca pound'u gizlice kendi hesaplarına aktardı. Bu para bankaları oyalamak, kredileri çevirmek ve çökmekte olan imparatorluğu birkaç gün daha ayakta tutmak içindi. Ama matematik acımasızdı. Ekim 1991'e gelindiğinde Maxwell dayanılmaz baskı altındaydı. Bankalar hesap istiyor, Londra'daki finans dünyası iflas beklentisiyle kaynıyor, ailesi bile dehşete kapılıyordu. Slatinske Dolly'nin fakir çocuğu, Holocaust'tan kurtulan adam, dünyanın en büyük medya imparatorluklarından birini kuran kişi, şimdi her şeyi kaybetmek üzereydi. 31 Ekim 1991'de Maxwell Londra'da çılgın bir toplantı trafiğindeydi. İsrailli bir şirkete yaptığı hisse satışını kurtarmaya çalıştı ama anlaşma dağılıyordu. Aynı gün İngiltere Merkez Bankası valisiyle görüşmesi planlanmıştı. Kaynaklar o gün Maxwell'in dağınık, öfkeli ve panik içinde olduğunu söylüyor. Oğlu Kevin Maxwell'le giderek daha çılgın hale gelen mali planları hakkında sert bir tartışma yaşadı. Bu kavga, hanedanın çöküşünün sesli ön işareti gibiydi. Akşam Maxwell özel jetine bindi ve Gibraltar'a uçtu. Orada 15 milyon dolarlık süper yatı Lady Ghislaine'e geçti. Bu yat, en sevdiği kızı Ghislaine'in adını taşıyordu ve onun son sığınağı, son kalıntı güç alanıydı. Yat Kanarya Adalarına doğru yol alırken Maxwell, oğulları Kevin ve Ian'la sürekli telefon trafiğindeydi. Panikle hasar kontrolü yapıyor, imparatorluğun çöken parçalarını bir arada tutmaya çalışıyordu. Bankacılar ise artık kapıya dayanmıştı. 5 Kasım'da fonlardaki eksikleri açıklaması için randevu vermişlerdi. İlmek giderek daralıyordu. 4 Kasım gecesi Atlantik sakindi. Lady Ghislaine Tenerife kıyılarında ağır ağır yol alıyordu. Maxwell kamerasında yalnız yemek yedi. Ardından oğullarına, yöneticilerine ve bankacılarına son kez telefonlar etti. Mürettebat o gece Maxwell'in gergin olduğunu, talepkar davrandığını, ağır bir soğuk algınlığı çektiğini ve kötü bir ruh halinde göründüğünü anlattı. Yaklaşık 5 Kasım sabahı saat 4:25'te Robert Maxwell oğlu Kevin'le sonuçsuz bir telefon görüşmesi yaptı. Bu görüşmeyle şafak arasındaki bir noktada Maxwell yatın kıç tarafındaki devlet odasının dışına açılan özel güverteye çıktı. Sonrasında ise ortadan kayboldu. Sabah saat 6'da Lady Ghislaine'in mürettebatı günlük görevlerine başlarken Maxwell'in süitinde olmadığını fark etti. Gemiyi baştan aşağı aradılar. Ancak hiçbir iz bulamadılar. Yatak boştu, kıyafetleri yerli yerindeydi. Kaptan sonunda kaçınılmaz gerçeği anladı. Patron kayıptı. Mürettebat panik içinde Mayday çağrısı gönderdi. İspanyol sahil güvenliği ve kurtarma ekipleri alarma geçirildi. Büyük çaplı hava ve deniz arama operasyonu başlatıldı. Önümüzdeki 12 saat boyunca dünya medyası nefesini tuttu.
Dünyanın en ünlü ve tartışmalı insanlarından birinin kendi süper yatından kaybolması neredeyse inanılmaz bir dram olarak ekranlara yansıdı. Akşamüstü yerel saatle yaklaşık 18'de bir İspanyol arama helikopteri suyun yüzeyinde yüzen büyük çıplak bir erkek cesedi tespit etti. Ceset Lady Ghislaine'in yaklaşık 20 metre uzağındaydı. Kurtarma ekibi cesedi sudan çıkardı. Kimlik açıktı. Bu Robert Maxwell'di. 68 yaşındaydı. Sorular hemen başladı. Bu bir kaza mıydı? İntihar mıydı? Yoksa kulislerde fısıldandığı gibi bir suikast mıydı? Las Palmas'ta yapılan ilk İspanyol otopsisi hızlı ve sonradan pek çok kişi tarafından şüpheli derecede yüzeysel olarak nitelendirildi. Ön bulgular, Maxwell'in kalp krizi ya da felç geçirerek dengesini kaybettiğini, güverteden düştüğünü ve boğularak öldüğünü öne sürüyordu. Obez, 68 yaşında ve ağır stres altındaki bir adam için bu senaryo makul görünüyordu. İspanyol yetkililer, yüksek profilli ve siyasi açıdan hassas bu dosyayı çabucak kapatmaya hevesli gibiydi. Ölümü kaza olarak sınıflandırdılar. Maxwell ailesi, oğulları Kevin ve Ian'la kızı Ghislaine başta olmak üzere bu sonucu açıkça reddetti. Robert Maxwell'in iyi bir yüzücü olduğunu, güçlü biri olduğunu ve sağlığının sanılandan daha iyi olduğunu savundular. Basit, beceriksiz bir kazayı kabullenmek istemediler. Ailenin sonraki adımı hızlı ve birçok gözlemciye göre son derece tuhaftı. Maxwell'in cesedi ne 50 yıllık evi İngiltere'ye ne de karısı Betty'nin memleketi Fransa'ya götürüldü. Buzla doldurulan tabut doğrudan İsrail'e uçuruldu. 10 Kasım 1991'de Robert Maxwell'e Kudüs'te Zeytin Dağı'nda neredeyse devlet töreni düzeyinde bir cenaze merasimi düzenlendi. Yabancı bir iş insanına nadiren tanınan bu onur, onun ne kadar derin ve görünmez bağlara sahip olduğunu gözler önüne serdi. İsrail'in en tepedeki isimleri törene katıldı. Başbakan Isaac Shamir, Cumhurbaşkanı Chaim Herzog, bakanlar, generaller ve iddiaya göre Mossad'ın eski ve mevcut yöneticileri. Shamir yaptığı konuşmada Maxwell'in İsrail için bugün söylenenden çok daha fazlasını yaptığını söyledi. Bir İngiliz medya patronunun Kudüs'te ulusal bir kahraman gibi uğurlanması, Maxwell'in Mossad'la süper ajan düzeyinde bağları olduğu iddialarına adeta benzin döktü. Komplo teorileri hızla çoğaldı. Gordon Thomas ve bazı istihbarat yazarlarının anlatısına göre Mossad Maxwell'i ortadan kaldırmış olabilirdi. Bu senaryoya göre Mali İmparatorluğu çökerken Maxwell, İsrail için bir yükümlülük haline gelmişti. İddiaya göre kendisine mali destek sağlanmazsa İsrail'in nükleer programı ve gizli yazılım operasyonları hakkında bildiklerini ifşa etmekle tehdit ediyordu. Mossad'ın bu şantajı kabul etmeyip Lady Ghislaine'e bir ekip gönderdiği, onun ölümünü kaza gibi gösterecek şekilde ortadan kaldırdığı öne sürüldü. Filistinli gruplar ve bazı Arap yorumcular tarafından benimsenen rakip bir teori ise suikastın KGB tarafından gerçekleştirildiğini iddia etti. Bu anlatıya göre Maxwell, Sovyet sırlarını açıklamak üzereydi ya da ölüm, İsrail'in nükleer programını ifşa eden nükleer teknisyen Mordecai Vanunu olayındaki rolüne bir misillemeydi. Vanunu'nun İngiliz basınına verdiği bilgiler, Maxwell'in sahip olduğu gazeteler üzerinden de manipüle edilmiş olabilirdi. Üçüncü teori daha basit ama bir o kadar karanlık bir ihtimali işaret ediyordu. İntihar. Bu görüş, özellikle Maxwell'in gerçek mali durumunu bilen bankacılar ve bazı gazeteciler tarafından tercih edildi. Onlar açısından 5 Kasım'da imparatorluğunun iflasının resmen ortaya çıkacağı gerçeği, hayatta kalma üzerine kurulu Maxwell için katlanılmaz olabilirdi. Hayatını başarı, güç ve kontrol üzerine inşa eden bir savaş kahramanı ve Holocaust'tan kurtulan biri için kamuoyu önünde rezil olup hapse girmek, Slatinske Dolly'nin güçsüz çocuğu Jan Ludwig olmaya geri dönmekten farksızdı. Bazılarına göre yatının kıçından sakin Atlantik sularına adım atması, kaçınılmaz utançtan kaçmanın son yolu olmuş olabilirdi.
Aile, özellikle eşi Elizabeth Maxwell, intihar ihtimalini şiddetle reddetti. Onlar için intihar ifadesi, Maxwell'in suçluluğunu dolaylı olarak kabul etmek demekti. Bu yüzden kendi kontrollerinde ikinci bir otopsi yapılmasını sağladılar. İsrail'deki özel otopsinin tam sonuçları hiçbir zaman kamuya açıklanmadı. Yalnızca boğulma bulgusunun doğrulandığı, ancak kalp krizini tek başına açıklayacak net bir kanıt bulunmadığı sızdı. Böylece belirsizlik daha da derinleşti. İngiltere'de daha sonra yürütülen resmi soruşturmada açık bir karar verildi. Ölüm nedeni boğulma olarak kabul edildi. Ancak ölümün şekli, kaza mı, intihar mı, yoksa cinayet mi, bilinmeyen olarak kayda geçti. Robert Maxwell'in nasıl öldüğü sorusu resmi olarak hiçbir zaman yanıt bulamadı. Ancak Maxwell'in neden öldüğüne dair sorular, ölümünden hemen sonra daha korkunç bir biçimde ortaya çıkmaya başladı. Londra'da Maxwell'in ölümünden sadece saatler sonra kurduğu imparatorluk bir kart evi gibi çökmeye başladı. O ölünce kredilerinin çoğunu ayakta tutan temel güvence ortadan kalkmıştı. Bankalar derhal paralarını talep etmeye başladı. Oğulları Kevin ve Ian Maxwell aniden fırtınanın ortasında buldular kendilerini. Spot ışığı üzerlerine çevrildi. Bankaları, piyasaları ve 30 bin çalışanın tamamını şirketin hala sağlam olduğuna ikna etmeye çalışıyorlardı. Ama gerçekte yaptıkları şey dev bir kara deliği yamamaya çalışmaktan ibaretti. Artık karşılarında Maxwell değil, yalnızca muhasebe defterleri ve bilanço gerçekleri vardı. Lloyds Bank, Goldman Sachs ve diğer alacaklılar şirket merkezine akın etti. Artık kimse Robert Maxwell'in zorbalığından çekinmiyordu. Herkes aynı şeyi istiyordu. Rakamları görmek. Gördükleri ise yalnızca borç değildi. Nefes kesici ölçekte bir sahtekarlıktı. Müfettişler hızla Mirror Group emeklilik fonlarına odaklandı. Kısa süre içinde 460 milyon sterlinin yaklaşık 1 milyar dolara denk gelen tutarın kayıp olduğu ortaya çıktı. Bu 30 bin çalışanın tüm emeklilik birikimiydi. Robert Maxwell, hayatının son umutsuz aylarında sahte belgeler düzenleyerek, hayali şirketler kurarak ve emeklilik fonlarının varlıklarını kendi aile holdinglerine aktaran karmaşık bir ağ kurarak bu parayı çalmıştı. Aynı fondan hem nakit hem hisse senedi ve tahvil çekmiş, bunları imparatorluğunu ayakta tutan sahte kredilere teminat olarak yatırmıştı. Kısacası kendi işçilerinin geleceğini kumar masasına sürmüş ve kaybetmişti. Kamuoyu tepkisi saf öfke oldu. Maxwell'in bir zamanlar kontrol ettiği Daily Mirror bile patronunun hatırasına acımasızca saldırmaya başladı. Guardian ve Times başta olmak üzere pek çok gazete olayı yüzyılın kamu dolandırıcılığı olarak nitelendirdi. Bundan sadece haftalar önce tartışmalı ama güçlü bir basın baronu olarak görülen Robert Maxwell bir gecede modern İngiliz tarihinin en nefret edilen figürlerinden birine dönüştü. En ağır darbeyi ise Ayna grubunun 30 bin çalışanı aldı. Onlar yüksekten uçan yöneticiler değil, matbaacılar, sekreterler, kamyon şoförleri ve maaşlı gazetecilerdi. Hayatları boyunca biriktirdikleri emeklilik tasarruflarının tek kalemde silindiğini öğrenen sıradan insanlar. Maxwell hanedanının en ağır bedelini onlar ödedi. Emekliliklerine yıllarca sadakatle katkıda bulunan bu insanlar, bir sabah uyandıklarında emekliliklerinin buharlaştığını öğrendiler. Yaşlılıklarını güvenle geçirmeyi umarlarken, şimdi belirsizlik ve yoksulluk korkusuyla yüz yüzeydiler. Öfke, hayal kırıklığı ve umutsuzluk eziciydi. Emekliliğini almaya başlamış olanlara çeklerin duracağı söylendi. Emekliliğe birkaç yıl kalmış çalışanlara ise fonlarının boş olduğu bildirildi. Maxwell'in kibirinin ve açgözlülüğünün insan bedeli felaketti. Devreye hükümet girmek zorunda kaldı. Emeklilik fonunu kurtarmak için büyük bir kamu ve siyasi kampanya başlatıldı. Sonuçta 1995 emeklilik yasası kabul edildi. Bu yasa, emeklilik fonları üzerinde çok daha güçlü denetim mekanizmaları getiriyor ve Maxwell ölçeğinde bir dolandırıcılığın bir daha yaşanmamasını hedefliyordu. Acı bir ironi olarak Robert Maxwell'in en kalıcı miraslarından biri, kendi sahtekarlığının tetiklediği bu reformlar oldu. Maxwell ailesi için kabus yeni başlıyordu. İmparatorluk bir yangın satışında parça parça tasfiye edildi.
Daily Mirror, bankalar ve alacaklılar tarafından ele geçirildi. Pergamon Press satıldı. Macmillan İmparatorluğu elden çıkarıldı. New York Daily News neredeyse yok pahasına devredildi. Ailenin kağıt üzerindeki dev serveti birkaç yıl içinde fiilen buharlaştı. Ardından cezai süreç başladı. Haziran 1992'de Serious Fraud Office'in uzun soruşturmasının ardından Robert Maxwell'in iki baş yardımcısı olan oğulları Kevin ve Ian Maxwell sabaha karşı yapılan baskınlarla evlerinde tutuklandı. Babalarının iflas etmiş imparatorluğunu ayakta tutmak için emeklilik fonu varlıklarını kötüye kullanmaktaki rolleri nedeniyle dolandırıcılık yapmak için komplo kurmakla suçlandılar. 1995'te başlayan duruşma ulusal bir gösteriye dönüştü. İngiliz hukuk tarihinin en uzun ve en pahalı dolandırıcılık davalarından biriydi. 8 aydan fazla sürdü ve devlete yaklaşık 25 milyon sterline mal oldu. Savcılık, Robert Maxwell'in kurduğu karmaşık, Bizans tarzı finansal ağın haritasını çıkardı. Kevin Maxwell'in imparatorluğun mali mimarı olarak teminat gösterilen varlıkların emeklilik fonlarından geldiğini bilmemesinin imkansız olduğunu savundu. Dünyanın en pahalı avukatlarıyla savunulan Kevin ve Ian ise farklı bir tablo çizdi. Avukatları onları komplonun parçası değil, babalarının son ve en büyük kurbanları olarak resmetti. Robert Maxwell'i zorba, manipülatif ve istismarcı bir baba olarak anlattılar. Oğullarını karanlıkta bırakan, onlara yalan söyleyen, anlamadıkları belgelere imza atmaya zorlayan bir figür. Kevin ve Ian'ın diğer herkes gibi asıl kuklacı tarafından kandırıldığını öne sürdüler. Ocak 1996'da yıpratıcı duruşmanın ardından jüri kararını açıkladı. Suçlu değillerdi. Kevin ve Ian Maxwell tüm suçlamalardan beraat etti. Cezaevine girmediler ancak özgür de sayılmazlardı. Finansal olarak bitmiş, toplumsal olarak damgalanmışlardı. Kevin Maxwell bir zamanlar milyar dolarlık bir imparatorluğun varisi görülürken, İngiltere tarihindeki en büyük kişisel iflaslardan birine sürüklendi. 400 milyon sterlini aşan kişisel borçlarla yaşamaya mahkum kaldı. Maxwell hanedanı, Robert'in ölümünden 5 yıl sonra fiilen yok olmuştu. Aile adının kendisi artık hırsızlık ve ihanet ile eş anlamlıydı. Robert Maxwell ölmüştü. İtibarı paramparça olmuştu. Oğulları iflas etmiş ve rezil olmuştu. On binlerce çalışan çalınan geleceklerinin enkazıyla baş başa kalmıştı. Ve tüm bu enkazın ortasında aileden bir kişi hem itibarı hem de kendi özel fonları nispeten az zarar görmüş halde ayakta kaldı. Patrick'in gözdesi en küçük kızı Ghislaine Maxwell. Ghislaine babası için çalışmış ancak kardeşlerini yakan üst düzey finansal manipülasyonların içine doğrudan girmemişti. Daha çok sosyal yüzü, temsilci ve prenses rolündeydi. Babasının Kudüs'teki gösterişli cenazesinin ardından Maxwell evreninin merkezi bir anda yok olunca New York'a taşındı. Yas içindeydi. Kimliği darmadağın olmuştu. Lüks ama artık güvencesiz bir hayata sıkışmıştı. 1992'de tam bu kırılgan dönemde karizmatik, zengin ve gizemli bir Amerikan finansçıyla tanıştırıldı. Jeffrey Epstein. Bu tanışma 20 yıl sonra tüm dünyaya yayılacak ikinci büyük Maxwell skandalının başlangıcıydı. Robert Maxwell'in ölümü oğullarını mali ve hukuki enkazla baş başa bırakmıştı. Ancak en sevdiği kızı Ghislaine'i bambaşka ve daha karanlık bir yola sürükledi. Oğulları Kevin ve Ian kamuoyu önünde aşağılanırken, 100 milyonlarca sterlinlik borç ve dolandırıcılık ithamıyla uğraşırken, Ghislaine görece görünmez kaldı. Maxwell İmparatorluğu'nun parçalanması küresel bir seyirlikti. Finansal kibir, sahtekarlık ve siyasi güç oyunlarının çöküşü ekranlara taşındı. Fakat hanedanın en genç ve en çok kayrılan üyesi patlamanın merkezinde değil, gölgesinde kalmıştı. Ghislaine Noel Marion Maxwell 1960 bir Noel günü doğdu. 9 çocuklu Robert ve Elizabeth Betty Maxwell ailesinin en küçüğüdür. Çocukluğunu sıradan bir evde değil, Oxford'daki 53 odalı, görkemli Haddington Hill Hall'da geçirdi.
Babasının şehrin üzerinden adeta bir kral gibi baktığı, kiraladığı bu konak Maxwell ailesinin mahkemesi gibiydi. Burada Robert Maxwell, kendi kendini yaratmış dev figür, evin mutlak hükümdarıydı. Tanıyanların çoğu onu tiran, bazıları ise doğrudan canavar olarak nitelendiriyordu. Karısını ve çocuklarını patlayıcı öfkesine maruz bırakan, kusursuz başarı talep eden, sürekli aşağılayan, psikolojik oyunlar oynayan bir baba. Betty Maxwell, 1994 tarihli anılarında, Ghislaine'in çocukluğunun ilk yıllarında zaman zaman neredeyse tamamen ihmal edildiğini anlatır. Özellikle de abi Michael'in geçirdiği ağır trafik kazası sonrası komaya girmesinden sonra tüm aile ilgisinin ona kaydığını yazar. Ghislaine'in bir gün annesinin karşısına dikilip "Anne, ben de varım," dediğini hatırlar. O andan itibaren Ghislaine kendisini ailenin yörüngesinin merkezine yerleştirmeye kararlıydı. Bunu zeka, cazibe ve mutlak iradeyle yaptı. Baba sevgisine giden yolun koşulsuz sadakat ve sürekli hazır bulunmaktan geçtiğini öğrendi. Robert'ın gölgesine girmenin hem hayatta kalmak hem de güçlenmek için tek yol olduğuna inandı. Kardeşleri ailenin şirketlerini devralmak için acımasız iş dünyasına hazırlanırken Ghislaine daha çok sosyete elçisi rolüne yönlendirildi. Güvendiği, yanında rahat ettiği tek kişi olan babasının sosyal alanlardaki sağ kolu oldu. Prestijli Marlborough College'da okudu. Ardından Oxford Üniversitesi Balliol College'da modern tarih ve diller okudu. Ancak gerçek eğitimi, diplomaların ötesinde babasının yanında öğrendiği güç, nüfuz ve imaj oyunlarıydı. Robert Maxwell'in göz kamaştırıcı sosyal hayatının ayrılmaz bir parçası haline geldi. Babasının kurtardığı Oxford United Futbol Kulübü'nün yönetiminde göründü. Kadın sosyal kulüpleri kurdu. Avrupa'daki International Press gazete projelerinde rol aldı. 1986'da Maxwell'in 187 metrelik süper yatına Lady Ghislaine adı verildiğinde prensesle kral arasındaki bağ somutlaştı. Ghislaine bu yüzen sarayda politikacıları, prensleri, ünlüleri ağırlıyor, babasının sahip olmadığı bir sosyal zarafetle misafirleri karşılıyordu. Maxwell hikayesi nihayetinde tamamen çökmüş bir ahlaki düzenin belgesidir. Gücün, travmanın, cezasızlığın ve kuralsızlığın hem bir aileyi hem de binlerce hayatı nasıl yok edebileceğini gösteren uzun, karanlık bir uyarı hikayesi olarak kalacaktır.